Karbi Anglong Loringthepi aklam along Indian Prime Minister Narendra Modi kevang ahut kijume chon alamthe kaningje thekpon longle. Lapen Karbi arat akarinai Hemprek, Hemprek alam kaningje kangji kalisi thangbakbe alamsi ningje kang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke tangka aphansi ale pathekrong. Hemprek le kenangji kali, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke tangka anatsi hungrong puta ex HAD Minister Sum Ronghang ahin pen ningjepon. Lapen thangbakbe ke Hemprek alam ningje tangte pini Indian Prime Minister Narendra Modi kevang ahut kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Hemprek alam ningjedun haihedetlo puta ex Minister Sum Ronghang ahin pen ningjepon. Ipon a-demand ta place dunde. Lahelo Karbi Anglong arat atum aphan chong. Karbi Anglong arat atum aphan chongthuilo, lahelo tangka poisa kehang. Development aphan kam aphan, development akam aphan tangka poisa nang. Bonta tangka poisa chot kali. Ilitum methang akhei jutang jubat lam ki kepangcho ponji, kepangtang ponji aphan ta kenangsot. Lahelo methang longri, methang ahem jongsi avelo pulote, kematha, kematha jongjong. Labangso alam ardi pi ponpe si alangli abang ke tangka poisa si. Ako la extremist group, insurgency group atum pen mainstream along kevang ahut ta kaningje di, kaningje ba, kepajiri alam ahut ta, kaningje alam. Alanglitum abang ke special contribution atau special tangka kepajiri aphan abangsi ipudunjo. Alanglitum la plan atangka revenue and capital, labangso atangka ateng pen aningkanvang fix atangka nangkepiji aphan abang, one time assistance, grant in aid ta, nangpi tahai nangpipe ta, aningkanvang nangpiverji aphan abangsi budget along place pon. Tangke budget atangka special grant, aningkan pen nangpipo, aningkan pen nangpipe. Lahai atangka ke han fix ilitum la autonomous state hangdetlo pulotangte ilitum aphan longlo pulotangte ilitum aphan budget apot, budget atangka apot. Alo tangte development akam ilitum pen. Nonke development akam aputhak abang alangtum ke just alangtum sorkar dotik aphansi han chokpo. Alangtum sorkar avelo pulotangte permanently solution aphan, permanently ilitum aphan tangka nangpiverji, aningkanvang, aningkanvang, apa badi aphan. অসমলৈ আহিছিল আৰু কাৰ্বি পাহাৰলৈ আহিছিল। স্বাভাৱিকতে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে যেতিয়া এটা অঞ্চললৈ যায়, সেই অঞ্চলৰ জনসাধাৰণৰ মাজত প্ৰচণ্ড উৎসাহ দেখা দিয়ে। কাৰণ আশা কৰে যে জনসাধাৰণে দীৰ্ঘদিন ধৰি উত্থাপন কৰি অহা দাবীসমূহৰ এটা সমাধান নিশ্চয় পাব। আজি কাৰ্বি আংলং জিলাত মোদী ডাঙৰীয়াৰ ভ্ৰমণক লৈ আমি যোৱাকালিৰ পৰা বিভিন্ন মানুহৰ পৰা পোৱা তেওঁলোকৰ অভিমত মতে দেখিছোঁ যে ৰাইজে আশা কৰিছিল যে 2014 চনতে দিয়া প্ৰতিশ্ৰুতি মতে যে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদক আৰ্টিকল 244Aৰ অধীনত এটা স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্যৰ মৰ্যাদা প্ৰদান কৰিব। কি হ'ল? আজিও প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই এষাৰো শব্দ নক'লে। যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দি 2014 লোকসভা, 2016ৰ বিধানসভা, 2019ৰ লোকসভা আৰু 2021ৰ বিধানসভা নিৰ্বাচনত কাৰ্বি আংলংবাসীৰ পৰা ভোট আদায় কৰিছিল আৰু এই যে হাজাৰখন গাড়ী ভাড়া কৰি গাঁওভূঁইৰ পৰা মানুহক উলিয়াই আনিছিল, মানুহবোৰৰ ভিতৰত এটা ফূৰ্তি আছিল যে আজি প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে কাৰ্বি আংলঙক স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্যৰ মৰ্যাদা ঘোষণা কৰিব। বৰ দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, মোদী ডাঙৰীয়াইতো এটা শব্দও নক'লে। প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াত পাকৈত মুখ্যমন্ত্ৰী, প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ ভাষাত জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ আন এজন মালিক বুলি ক'লেও ভুল নহয়, মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাইতো একো নক'লে। আৰু তুলিৰাম ৰংহাঙে ক'বই কিয়, তেওঁৰ নামটোৱে প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে ভুল কৰি পেলালে। গতিকে তেওঁ যে মানুহক, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহক ঠগি আছে, আজি সেই কথাটো প্ৰমাণ হ'ল। আমি কংগ্ৰেছ দলে কিন্তু 2021ৰ নিৰ্বাচনত আমাৰ নেতা ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াই ৰাজহুৱাকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল, अगर कांग्रेस की सरकार बनेगी तो हम कार्बी आंगलोंग को आर्टिकल 244A के दायरा में लाएंगे और उसको ऑटोनोमस स्टेट की हम मर्यादा देंगे। আমি কংগ্ৰেছে যিটো কথা কওঁ, সেইটো কথা কৰিবলৈ আমি দায়বদ্ধ হৈ থাকোঁ। কিন্তু কি হ'ল? মোদী ডাঙৰীয়া, ক'ত গ'ল বিজেপি দল, আপোনালোকৰ প্ৰতিশ্ৰুতি? বাৰে বাৰে কেৱল সাধাৰণ মানুহক আপোনালোকে প্ৰবঞ্চনা কৰিব। আজি কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহক আপোনালোকে আকৌ এবাৰ প্ৰবঞ্চনা কৰি প্ৰমাণ কৰি দিলে যে আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ